Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame enda infrastruktuuri kontseptsioonmudeli arendamist. Eelnevate sammudena oleme loonud ühe uue sõidutee koridormudeli. Järgmise sammuna on meil võimalik kasutada InfraWorks 360 vertikaalprofiili optimeerimise töövahend. Seda töövahendit on hea kasutada olukorras, kus meil on olulised sõidutee rajamisega seotud mahud, näiteks kui palju on vaja pinnast eemaldada ja kui palju seda on vaja täitematerjalina juurde tuua. Profiili optimeerimise töövahendi leiame Review and Modify Roadway Designs nupu all ning seejärel Profile Optimization. Klikin nüüd sõiduteel, seejärel märgin ära, millisele kiirusele ma soovin seda sõiduteed optimeerida. Design Speed valin näiteks 70 km tunnis. Mulle võidakse kuvada kollast hüüumärki, mis tähendab seda, et optimeerimist ei pruugi olla võimalik läbi viia. Lisa infot näen sellisel juhul Advanced Settings all. Täpsemalt on siis teatud lõikudes meil definitsioon punktide vahe kaugus lubatust väiksem. Ma võtan ära linnukese number 2 juurest, number 7 juurest. Panen tähele, et nüüd toimub optimeerimine punktist 1 punkti 8. Saan klikkida nüüd nupul Optimize. Seejärel võidakse mulle kuvada veel kord hoiatus, mis on seotud Maximum Grade sättega. Hetkel klikin Yes Continue. Mul on võimalik nüüd klikkida ka Job Monitor nupul. Profiili optimeerimine toimub Autodeski veebiteenuses. Job Monitor töövahendiga näen ma, kui kaugel minu optimeerimisega ollakse ja kui sellega on jõutud ühele poole, siis saan vaadata tulemusi ja ka optimeeritud sõidude profiili alla laadida, ehk siis olemasolev asendada. Kui optimeerimine on läbi viidud, saan klikkida nupul Report, et alla laadida optimeerimise tulemus PDF-failina. Siit raportist ma näen ka optimeeritud profiili, lähtuvalt nendest kriteeriumitest, mis me muidugi enne optimeerimist paika panime. Kui kerida siin raportis allapoole, siis ma näen ka massfold diagramme ja kõiki eeldatavaid mahtusid ning ka nende eemaldamise või täitmisega seotud kulu. Selle infobaasil on võimalik see ka ümber arvutada. Raportites näen siis piketaaži järgi üksikute lõikude mahtude arvutus ja raporti lõpposas ka koondtabelina. Teen selle PDF-i hetkel väiksemaks. Lisaks on võimalik klikkida ka Result nupul. Selle kaudu laetakse alla IMX fail, mida ma saan siis kasutada uue sõidutee koridor mudeli lisamiseks enda mudelisse. Tüüpiliselt ma ei taha olemasolevat mitte asendada, vaid ma loon uue nii-öelda ettepaneku. Ehk siis mul on lihtne viis luua seeläbi erinevaid stsenaariume, variante, et need esitada näiteks tellijale ja seejärel otsustada, millise variandiga edasi liikuda. Seega ma loon uue ettepaneku proposal, klikin Yes, annan sellele nimetuse näiteks Optimized Site Pathway ja klikin OK. Olemasolevate ettepanekute vahel saan lihtsalt ja kiirelt navigeerida siin üleosas. Meie siis viimase sammuna just tegime Optimized Site Pathway, aga klikides siin noolel on mul võimalik liikuda ka algsele variandile, ehk siis sõidude koridor mudelile enne optimeerimist. Sarnaselt on võimalik luua ka teisi alternatiivseid ettepanekuid. Sulgen Job Monitor Quality ja ka Profile Optimization.